Norbert! Sten! Miks on Lexi seal siruli, nagu tal oleks midagi viga? Lexi sai midagi. midagi? Ma tahtsin mäletagi. Requires cure, sul on vaja seda ravimit leida selle vere plague. Verekatk, täpselt nii. Ühesõnaga, see on State of Decay 2 mäng, mis on tegelikult juba päris pikalt väljas olnud nüüdseks hetkeks, aga me oleme avastanud seda jõudsalt senimaani. Jõppes kea mäng. Nagu, ta on huvitav, see näeb palju asju teha. Kui sulle eriti meeldib sõikane looting and gathering kind of stuff. Kui sulle meeldib asju koguda ja majanda. Yeah. Hästi palju majandada. Nii. Ja sul on vaja neid veritsevaid zombisid leida. Nice. State of Decay, sa võid värava kinni panna, kui ma eeldan. Ei, sa läheb ise kinni. Okei. Trust me. State of Decay 2 üks nii-öelda uutest asjadest on see, et seal on zombid, kellel on verekatk. Ja siis nemad hammustavad ja siis nende hammustamine võib inimesi zombideks muuta või ära tappa või haigeks teha, mis iganes. See on hästi pikka ja process. Tavaliste zombide puhul seda ei ole. Jah, see on päris hea. Kas võid tal uksega panna praegu? Kuhu sa tahad minna? Jah. Mis sa teed? Ma mõtlen, ma panen off-roadi nagu. Okei, sellel, nice. See oli... Jumal hea mõte. See oli väga hea mõte. No vaata, kas sa saad sellest... Selles tüübis selle... No... No nii. Vist ei. Pea läks ta küll efektiivselt pooleks. See tüüb oligi see plaat läge tüüb. Oli küll hea, aga ta ei jätnud midagi maha. Ma arvan, et nad tahavad ikka, et sa lähed õigesse kohta. Või paremasse kohta. Ma lähen selle tee peale. Ma olen mingi nool. Siia nool lähemalt. Ma ei tea, kas ma üldse on õigesse kohas. No seal on... Jep! Oh, jep! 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 Mul on nagu, I'm gonna play it safe ja siis nagu lihtsalt ajan alla neid. Klassikaline trikk, see on State of Decay strats, right here. Mingi paksuk ukse ja kui tavaline asi USA's. Wow, that's risky, risky jokes. See jälle mingi vend, okei. Sul üks sample on see. Jah, ma nägin. Nii, ta ei. Mulle meeldib, et sa isegi ei teinud kindlaks, et keegi äkki võib olla kuskil. Oppa, who the fuck is that? Jo. Nice. See oli päris hea. See nägi välja veits. Jumala, vale koht. See nägi... Tüüd. Oh, wow! Päris hea hüppe. See nägi välja see tüüp, see zombi selle kapuutsiga nägi välja nagu inimene. See oli isegi korralik petukas praegu. No ta... Need tavaliselt zombid näevaks suht nagu okei välja. Välja arvata see, et nad väga räpased, aga noh, samas nagu Ameerika on suure lai ja sul ikka räpasid palju inimesed. Sul ikka nagu on midagi need ameeriklaste vastu täna, ma vaatan. See peab nagu kogu aeg ära panema lihtsalt. No räpas ameeriklased. Vaata, see auto tuleb päris palju kütus ka veel. Nagu ma läksin, siis mul oli paak peagu täis ja ma sõitsin reaalselt mingi 5 kilometrit. No need on sellised korralikud jeepid ka, mis söövad korralikult. No. Joobad. Nõni. Lihtsalt imevad seda kütust. Põhimõttes saime selle Black Sample kätte ära. Ei, how you living? No siin ta näitab. Sa saad see, kus süüa märkun. Yes. Sul on vaja viite. Sul on natuke liiga vääni. Aitäh, et sa nagu ütlesid. Joink! Ühesõnaga ma pean selle siia panema. Igaks juhuks, et... Pekki läheks. Jõp. Selle korra ära panna. Selle ka kuulides jääda. Seemnele võib ära panna. Ta on väga päev vajavale. Prepare the black gear at the infirmary. No nii, väga hea. Väga osav hüppe. Peitan, mis need? No, täitsa paena. Prepare the black gear at the infirmary. No nii. Nii, wow. Tui. Mul oli ennem üks, nüüd on viis. Ma ei tea, ju siis, jah, midagi toimus. Lexi, dude!
ta tahab , ta tahab , läheb vetsu . Literally jooksub mees või ? Läks , what the hell is . aa , sinna , zombi tuli . Okay. Ta tahab ka aidata . Okay. Nice , väga hea . pea järgmisena , Cure läks , väga hea wow. . No ta läks tagasi . see , sa ei pea kõike nägema . ma ütlesin , et ta ei läksinud algusest peale , lihtsalt on inspektor lihtsalt ja õige patsutus õlale ja . sul ei ole palju vaja . Magic . Citizen . kohe tõuseb püsti . jaa . no siin on ikkagi , see on ikkagi mäng , eks ole . sul on vaja majandada , sul on vaja värsket verd . sul on vaja puhanud inimesi , kellega asju jahtimas käia . ja otsimas käia . Keegi ei maga , siin on alati keegi on postil . kas see , okei , see oli vist seljakotiga tüüp . Tartus Skinner . Who the funk is Skinner ? ta on naaber . nagu literally , ta elab kõrval majas . okei . nii . Feel free to take some . Plagueheart on siis samuti uus mehaanika . sealt need plague zombid tulevad , need katku zombid . siis ta on mingi suur känakas liha , mis lihtsalt levitab seda viirust endale . Okay. ja siis sa lähed lõhud seda . mõtlen ka , nagu teed kogu aeg häid zombisid , aga neid tekib juurde . nagu endless , nagu ma ei tea , nii palju ka seal inimesi ei ole ja . nagu päris elu . nagu päris . jah . tegelikult see on hea küsimus , sest see avatud maailm on siiski tegelikult suhteliselt väike ja kuskohast need tüübid tulevad . no ta on hea , nad spawnivad juurde , võiks olla nii , et nad ei spawni . hea asi on see , et nad kaovad ära . oota , kas ma saan need nagu tasuta endale võtta ? See on hea küsimus , ma ei ole kunagi mingit treidimis varianti kasutanud . Skinner tõmbas kohe minema , ta ei jää kohe . I'm done . jaa , oht . Do not want . Ma kaotan influence'i . jep . ju siis . nii veel , nice . keegi veel , keegi on kuskil . saad jagu vist juba . I guess , ülakorrusel oli vist . nii , siis tuli Blackheart . mõtlesin , et sa ainult ütlesid , et ta on kogunud , et sa võid kasutada neid asju ja siis ta müüb mulle neid . ei no põhimõtteliselt , no jah . Dick move . In a way . ei no lihtsalt , et ta on niivõrd vihatud , et keegi ei taha temaga tegemist teha . äkki . ja siis sa kaotad nagu neid punkte selle nimelt . ma ei tea . näiteks . see on lihtsalt pakkumine . see on lihtsalt näide . ma olen teinud siit õhu . see on . oi , ma katsun ennast . see on väga hea lükke vist . võib-olla mitte . Voh , tal on meat cleaver . jep . ma tahan ka meat cleaver . äkki sellepärast ongi Skinner , vaata , et Skinner . ma peaks veel vaatama , kui kaugel see garaaž on nagu . see on seal kuskil . mõtlen nagu , et ma äkki võiks veel auto võtma . eks ta alati on vist parem jah , kui sa võtad selle auto . siis sa ei väsi ära . Shit , I m losing you . mis asja ? I m losing it . ta mõtles , et ikkagi , mis asja ? et ta väsib ära . see ei ole , see ei ole kasutatud auto . ma mõtlen nagu lootida . ma ei taha , et sa mõtled , kas sul loot . see sinine garaaž seal kaugel . väga hullu ei ole . saab vist hakkama , kui oleks võinud küll võtta auto , aga . jah . see oleks kütus otsa tõmbanud . no aga sul on vist , opa ! sul on endal see . Neid tasub alati koguda , jah . sul on endal see . mitte endal või noh , õigemini seal kõrval oli see kuradi bensujaam . ma tean jah . seal saab vist lõpetada kütust . teatud ajad , aga ma ei tea . näe , siin on Plague . Plagueheart , see on sul , see tüüp on sul . see on totaalselt sul . Neil on lennu . jah . ja inside , uks on kinni , kõik aknad on kinni . ma nüüd korra . ai , see oli . ma tahtsin oma inventorit avada . see on tõesti hea koht , see on väga hea koht seda teha . see on parim koht seda teha . okei , never mind , mul on kuskil pommid lihtsalt . vaata . nii , jah . Emote . Quickly , emote . Inventory , nii . Drone explosive . ta on sul leeri peal praegu . sa panid sinna juba . oh , nice . Hackerman . Damn . It's the one . The big red one in the middle . The chunky . jah , siin on see . Chunky monkey . Lootimine kõigepealt
äkki tuleb pärast hordid peale ja ma saan ultis ära . kas just seda ? ikkagi ei ole , mul on , mäletan , mul on hästi palju igast meleerelvi juba kodus . jah . Stashitud . mul on kodus hästi palju . Kuuled ? see naine asub kuskil hagu vist . jah . Nice . This ain't working for shit . aga ilmselt me teeme seda . jah , sest on sul nagu . kas ta ründas mind või ? Jah , sa saad praegu tämmi . Oh, what ? You want to , jah . see veits , veits väsu või nii ? nagu väga väsu . oi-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 
that sealed the deal. Jah, peaaegu. No see nüüd kohe tegi seda kindlasti. Okei, okay, ma igaks juhtus, et siin siia ka nagu. Võistlik. No, ikka kaks. Võidu teadenda. Ei, see võtab ikka. See ei ole lihtne asi, come on. See on ikkagi Plague Heart, mitte mingi tilu-liluna. Come on, mees. Loodsime hästi. Kõik need kaklusmängude arvitused tuleb nüüd lõpuks kasuks nagu. See, no okei. Okay. Ma tahtsin öelda, et see, kas just see on õige aeg, et asju võtsida. Alati on õige aeg. Ma võtan 20 kilo selga praegu. Mul on siin tähtis missioon, aga poogen. Aga see ei tööta või? Ei, töötab, see võtab lihtsalt aega. Sest ta hakkas ikkagi lõpus sul seda näevad. Nägid, tegid, ja done did it. Done did it all it. Sul on mingi, jep. You got it. You got! Ossa raibe. Päris hea. Otse molli. Oi, black sample, noise. Black samples. Oi, aga clean. Siin ei ole nagu midagi. Väga kehv outpost nagu. Minu arvas ka. Siis supply locker. Väh. Hei, mina siin selles vanas viiruse kohas. Üksinda. See on kõige parem koht, kus nagu baas teha. Just hävitad suure plague ära, sest nagu taks magada siin. Vässeriino. Hästi hea ja minu arvast mehaanika ja see mängus on see, et sa saad panna auto pagasnikus asju. Jah. Yeah. See on täiega uus mõnus. Väga hea. Nagu, ma olen sõtse kogu aeg kannas ja ma olen saastin, see on pagasnik uus lahti ja äkki saasin asju panna. Eriti just nende suurte kotte puhul. Yeah. Paned selle ühe raksaki sinna ja hei! Ühesalt selga veel võtta. See on juhkralt asju viia koju praegu. Jõp. Täiega nüüd. Mul ei ole vajast. Ma tegelikult käisin siin ära luut niimoodi selle koha. Siit ma selle autos hängi. Selle valge. Mul on üks master veel võtta. Vau, wow, nagu mingi siuke humble brand. Ma olen siuke korralik flex lihtsalt. Mul on nagu räige lihtsalt garaaž nagu. Kodus on rämedalt mele relvi ja mitu masterit. Nice. See pani tšikile lihtsalt paugu näkku praegu. See on loomulik kodu. One bag of snacks. Keegi depositab päris hea. Nice. Ja tegelikult üllatab palju loot saab siin mängus nagu igal pool. Siin samas on kohe pood, poliistiissum, kus sai tohutud palju relvi. Sain endale panna soodakänni silenceriks ja nagu toidab. Hei Han, wow. Wow. See eskaleeris nagu, kiirelt. Ta literally on naine siin samas. Yeah. Ta küll ennem oli haige, aga nagu enam ta ei ole. We could use your helper more permanent basis. I think we have just stayed neighbors. Tonight! Okei, tegelikult... Dino! Kuna mõistlik on hoida hästi palju inimesi. No. Ei ole. No, ta on siuke nii ja no. Oleneb. Natuke, sul on lihtsalt selle võrra raskem, et sa pead siis rohkem neid asju koguma. Aa, okei. Okay. Aga no samas, et sul on jälle suurem... Learn about survival. Suurem... Aitäh, mitte midagi. Varieeruvus. Droids. Rohkem inimesi kastada. Cooking, davai, meil on vaja kokku. Wow! Sexist much? Jumal, kohe läheb köökidele.
naine jaa, köögis oligi abikäsi vaja. Ma lähen nüüd, teen mehe tegusid, lähen kaklen zombidega. As my first contribution to the team, hakkab mõlisema. Jaa, jaa, juba tahab nagu kuradi haarata siin ohkesid enda kätte. Noorme, motion blur on siin. Meil oli erilised raadiosaad, millega sai sõnumeid saata. Me kutsusime neid telefonideks. Siuke moraali lugeja lihtsalt. Ma mõtlen ka nagu. Jõhker. Kule, kas sa saan nagu on nagu follow istud? Kaar! Tegelikult ma mõtlesin ümber. Sa ei ole üldse laenu. Sa ei ole üldse laenu. Ma arvan, et magam ära. Vahetame mida tegevust näevata. Ta on hea veits. Peitan veits koomus oma. Veits väsna. Kas Lexil on nagu kõik fine või? Ta on, mis ta on? Nüüd võib Lexiga tommata. Lähme. Mis ta on? Fighting, shooting. Miks nad selle tüübiga nii lähedased on? Kurat, Lexi. Peitan oli ära. Lexi oli kohe nagu. Hei! Kõne võiks uut meest või? Lugas aavatud või? Kuule, see küll kasuks seda lähe nagu. See peaksid nagu mingi peksma mingi zombis. Väike. Kuule, äkki ta õppis raamatus, kuidas peksta zombisid. Okei, fair enough. Nii, mis kraamid on? Ta on mingi nuga, okei. Adin nuga. Adin nuga. See väike püstol on, ma arvan, okei. Tema jaoks. Ei, kohe ikka suur. Wow! Big guns! Okei, võtame siis need naine membrans. Ketas saag. Point! Machet. Oota, mis nende impactis on peal? Max durability on nagu siuke machete ei ole eriti tugev, ma vaatan. Nii, oota, mis on veel siin on. Quietness, ease of use. See on ikka jõhkralt palju neid erinevaid statsid või jälgimist. Võtame machete või. Kui siin oleksin kohe ära. Ja kõipida ka. Ain't nobody got time for that, nagu ütles hästi vana meem. Tõik, mul ei ole juba väga palju ruuti toot. Aga noh, mis ikka. Peame siis... Mul ei olegi ühtegi... ...questi või? Kuidas on nüüd... Primary goal, promote the community member to leader. External goals, wandering leader. Claiming... Põhimõtteliselt, nagu ma aru saan, siis nagu kõik lähedal olevad asjad võiks nagu... üle vaadata. Kuna see on siin samas, siis nagu... Last trip, väga hea. Jah, pigem ei ütle midagi selle kohta. Tegelikult mul oli üks veel auto veel kuskil, aga ma ei tea siin... Kostere. Jah. Selle traktoriga võiks sõitsa öelda. Ta ei ole proovi. Ma vaevalt. Brrrm! Wow. Lõhki. Lexi OP. Lexi on täie OP. Ma ei tea, tal on juba nagu staadid oma jaki peal, et nagu kõva naine. Olsa, sul oli kaks autot seal maja taga. Jah, mul üks veel. Jah, aga sul on kaks parkimiskohta ainult. Jah, aga see ei oma tähtsus. No võin jätta üks kuhu. See parkimiskohad on nagu ainult selleks... ainult selleks, et mingi autot nagu repeerida või mingi noh, vaata sa paned parking spoti, et teda seal parandada või nagu teha sellega midagi, et otsas sul parking spot vaja ei ole. Panen, et taskulamp tööle, siin on nii pime. Kardad? Jah, olsa siin on nii pime. Olg kindlasti lihtsalt. See mäng on vist tume selles suhtes. Kõik teha, pimedad läheb väigelt pimedaks usu. Boombox! No. Consumable. Kes on seda enne kuulnud, et kuredi sa saad ära tarbida ühe korraliku maki? Kõht on tühi, siis lähed sööd boombox ära. See on nagu best snack. Postapokalüptilises maailmas sa ei saa valiv olla. Sa võtad seda, mida sulle antakse. Okei, see on... Nagu need siis chemistry textbook. Kubu fireworks, nii. Väike õpik. Väike keemia õpik. Nii, kuskil midagi mis... Nukka taga on veel üks. Olsa, siin oli keegi, oli ajud seinale lastud. Oli jah. That's, jep.
see oli nagu päevad , Kalle , agressiivsed päevad , vaata . Wow! Hold your phone . Nonii . see võis olla ka maasikamoos . jah . siin elas kunagi äkki, üks imik . äkki seal oli laua peal maasikamoos , siis poes läks hästi , toas läks hästi kuumaks ja siis plahvatas . keegi lihtsalt flippis selle laua vastu seina . jah , ka võimalus . Psych can be claimed . nii , vähemalt meil on nüüd vaata seda nagu punast ringikest või nii-öelda . no ega sul väga siin teha ei olegi midagi . You're done . You're claimed . või noh , mitte päris claimed , aga . aga sa oled nagu enam-vähem tehtud mees . huvitav , ma tean . okei okay, , ja sul on maja taga , vaata , kolmas auto . jah , Royale Ramses . jah , see on see , millega ma tavaliselt sõidan . Royale ! või vaata , see on räigelt ribadeks sõidetud juba , ma nagu andsin talle korralikult hagu ikka . Vohu . sain normaalselt zombisid sellega alla aidata . tegelikult ma võib-olla parandasin ära seal mingi hetk nagu . aga ma ei ole päris kindel . sest et nagu seda auto bodywork . kui sa lihtsalt tõmbab täiega läbi , oh ! Noh . Okei . ütleme nii , et noh , tahaks bodywork'i saada . ütleme , on päevi näinud auto pigem . aga tegelikult , kuna ma olen siin , siis ma võin juba luudi ja maha kappida . Siege underway , Rainbow Six Siege . Shit in real , trouble , ma olen literally kodus nagu . Joink , joink , joink . Nonii , kus need , noh . ma nagu üritan leida , aga . Access to water , äkki see oli kuskil maja . aa , see on see kollases majas või ? ei . mine vaata , mine vaata , mine vaata , mis seal toimub , äkki see on lihtsalt see . ei , see on see marker , mis ma panin . no siis , siis on poogen , mine sinna lömmisautosse ja lähme viimasele sõidule . Siege . Siege'i jah . Where's Siege ? ma arvan , et kuskil mujal . äkki ta mängis Rainbow Six Siege'i ja siis no, tuli kohe segamini . kutid , korralik Siege on praegu käimas . Help me out . aga not really . Actually is not . Such a not . oi jumal nice. , mina küll ei julgeks selle autoga enam kedagi alla ajada . Ponk . minu arust see on nagu nii hea siuke . mis siin toimus ? siuke . Somps wow! . Sompsid , oi pläed , ja seal on see kriiskaja ka . paha poiss . jep , he's creamy . ja . Ponk . You all dead . Done . Tanso , see auto on ka veits Tanso too . Ei , ta on väga jumal tänatud . ja muidugi . jumal korras . pool kutsi . Nonii okay. . What do you have ? mida see endast sisaldab okay. ? nii , okei okay, , jah , no , jah , any day now , any day . okei okay. , ma pean külje pealt pagasnikut avama , ees ma ei saa nagu . jaa , no eks ta on seal siuke veits roostes ja . sa vaatad sellest küljeaknast , mis seal on  see fast search on ka siuke väga , väga riski business nagu . poogen . Ma enda arust tegelikult tegin selle tühjaks , aga tegin küll jah . on jah , see on suht tühi . kõik , kõik asjad on välja ka visatud . Lähme äkki micromanage ime natukese . et saab inimesi panna ehitama asju . selles suhtes on see hea , vaata , kui sul nagu rohkem tiimikaaslasi , ma olen sõidanud nendega teisele poole maja nüüd , et ta garaaži lükata ära praegu , sest tuleks vist kasuks , olgem ausad , jah . ta vist ei tunne ennast kõige paremini nagu , vaatame . ja läheb . Vau , vau . ja läheb . väga vau . Vau , vau , vau . napp , ja . Tanso . napp , napikas . Nopp . Nopp . Nopp . enam-vähem , enam-vähem . Nice . sinna ta oleks võinud jääda ka , raisk . see oli päris hea . see oli päris napp , ütleme nii . no kuule , miks mul siin kaks autot nii laiavad ? no seega näed , tahaks ka võib-olla natukese saada parandusi . see valge on nagu pigem siuke , mis on good to go . näid , kui hea parkimine . see oli perfecto , kohe näha autokoski kohe näha , et venel on load aga selle auto ma mingi leidsin suvaliselt ja sellega ma käisin suht kaugel ja siis sai natukese sai haiget nagu . vist . Toolkit needed . New vehicle upgrades . Desperado . Desperado .
Wow. Wanted, Dead or Alive. Mul on mingisuguseid kitte asju on taas kuskil, millega ma peaks saama. Wow. Hakkas kiirelt jooksma. Set of power tools. Tegelikult ma mäletkasid, sai seda micromanaging kohas ka seal tööle panna või ma pean nii või seal... Oh, pimea meits. Ma ei saa praegu tööle panna. Nii... Hei, siin on menüü, mida pole varem näinud. Chef's kitchen. Ma ei mäle... siin on see teine korrus. Built in... Parking Royale... Basivs. Okei, siin ma saan lihtsalt upgradeida, aga... Aga ma ei saa talle... Ma ei saa neid parandada. Ripperino. Total Ripperino. Nii... Siin ma saan craftida... Oi, Paul tuli peale panna, nice. Keegi läks midagi tegema. Ja veel midagi juhtub. Patroness recovered from fatigue. Collect water complete, staying hydrated, enabled. Hell yes! This was a good day! Nii, siia saab panna kohe slow cookeri peale. God damn. Draw... Igasuguseid ägedad asju. Siin tohutult. Palju erinevaid asju, et nagu... Nii palju süsteeme! Knock yourself out lihtsalt. Alrighty, mighty. Cool, jõu. Nii. Kõik teevad midagi. Põhimõtteliselt jah, see saab igast asju. Yes. Ja tavai, nüüd mina annan kellelegi molli. Lõpetuseks. Näe, väga hea. Siin samas üks vend tuli vabatahtlikult. Tut, go! Oh, sina seal! Tu siia! Jau! Kas nüüd autil ei saa? Peaaegu on autil. Jau, kas sa nii oskad teha? Ta on näha, kui ma lasin tal jalga, kas see tuleb otsast ära. Nice. Jep. No, jah. Jep. Kas lasin mööda või? Sa oled lihtsalt nii halb. Ja ütleme nii, et sa vehkisid selle kuradi machetega ka mööda, seega on ülimalt tõenäoline, et sa lasid mööda. Äkki ta statsid ei ole piisavalt see pärast. Wow. That's rude. Kallistada inimese selle ajalt, noh. Jep, aga vähemalt on surnud. Nii. Ja see on State of Decay 2. Jah. Siuke ongi. Vaadake, selline. Who the fuck is that? Ta on Tanna oma eluga. Ta ei taha rohkem. Oop! Oop! Ei ole ka! Oop! Ta hakkab ellu! Noop! Okei. See on State of Decay. Kaks. Tavai! Tšau! Tšau!